Nsambe ndo tolo pvambo wo renga pia mbasi mkini magedze karisina nkili. Be pvo Fahari amba zo kazitolwa. Pvo Fahari amba zo kazitolwa. Idi, wo ulo kana intérim. Wakutsamfanye Sambi piège, nswambia, na pia Wangazidja mka tayari, na zitrongo zo pia nsimwambiani. Shema makatra djao mlangoni wa harumwa telefoni, swira rangu ndzeni kwa ranga telefoni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وإليك الكل وأنت الكل وكل الكل برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsisikamule kama kawaida ha muhutasar, nambie watukufu, wananya Libya, haswatan wa Komori, amba leo ntsudjongia mwana pvapvi harumwa inukta yahusiana na ma hommes politiques wa Ngazidja, na zo zikao amba nde wanilia i Komori, bal haswatan nde Ndzuwani. Mana wamna mwehe ya pvantsi tsirongoa dja wamba tsolagua Ngazidja, ya Rabbi nafusi pvandza para pvanu be tsi umati. Waswananya haidamu, be kayahusiana amba kila mtru adéfendre côté yahe. Safike kwezi watukufu wa Komori kamili, na ika musunikia na muswamiha. Tsipvendze nanye sidze pvapvi amba leo, inukta napvendza amba wami nidjeni sidze mwana pvapvani, ha muhutasar. Yahusiana na zuzi raona i askari ya Azali, jeshi la handra lahe, ikamba wasomdjua urongola Mwinyi Baraka Swalihi. Tsipvendze nshidze wa Komori, urudeheli narunga amba tsisikamule, na ikabla, na ikatsende poto, wananyangu mtsonswamihi. Ndi hukamba zuzi rimono wa i Mwinyi Baraka, avingi zibaraka za anda mbazo Azali. Mana mkini mvungusho wa baraka hule, safe waidi aluna zibaraka akozingana mbezo Azali. Safe Mwinyi Baraka, ripvendze rihudjidze ha adabu ha mastehi, tsisi mélange mahadisi mengi. Amba ufanya scénario mbili ta para traru. Amba wawe wakutsuha na agwa. Udjo wafanya scénario yaho mwenyewe tu amba wantru wandra wangia lagone aho wampara tsi nde mtrumshe wapara tsi kadha wa kadha, ndepvo kawamula. Safe risimwambia namba zo mwanilia wanyu, wenye politiki ya Komori, wanyu ma politiciens wa Ngazidja. Dimbi la shari la waili. Dimbi la shari la waili, na katsi la mtsimbiwa ne la mtsimbiwa. Tsidji mtsimbilwa. Safe, zuzi ruhono, kwaona haya, udjivingi wende Beit Salam. Be izo pia risara mbede Wandzuwani wajinga, Wandzuwani malaba, Wandzuwani kwamba kawasina nkili, wadjitwaza nkili. Amba wadjife amba ma politiciens waola wa masera magidze. Tsi nde pia, pvo Wandzuwani wakamba wao magidze, wadjife amba wao ma hommes politiques na pvale wao malaba wajinga kawana nkili. Be tsi nde pia yao. Mana retea pia yurte zeshiri. Safe tsipvendze, nanyese amba Mwinyi Baraka, uka urongoa siku ile amba Azali andra nda uvundzia nyumba asu uzunguha. Aya makati wapara wafanya trini, wakawa usiki, na Ngazidja yo tsi New York, Ngazidja yo tsi Inde, Ngazidja yo tsi Ukraine. Amba kutsoparuhana. Basi riswambia Mwinyi Baraka, Mwinyi Baraka. Amba usidale mba mi tsika Ngazidja na kufanya zila douane, pvapvo nsudjua na uka la douane. Nsudjua pia zimagua zipvitsa la douane pvapvo Mwinyi Baraka, pvapvo nsuhambia. Djisafete mundjui. Be tsiswambia nyengu ya avertissement. Mwinyi Baraka, tsika pvapvo, una kufanya zila douane pvapvo. Na kovinga machine za conteneur. Nsudjua pia, mwana histoire mwengi waho, wamvitsa pvapvo, pvapvo nsuhambia. Usere namba li Mwinyi Baraka. Safike, nsudjo ngia na upande wa Idi Nadhwam, mwana mpvavi, na upande wa Sheikh Mansur Gialeo. Yaani anyese ma hommes politiques wajinga malaba magedze wa Ndzuwani. Tsi nde pia yao. Mana pvao wasi Waarabu, wendza imani. Be ntsanu nanyi sedze ile ma hommes politiques, magedze, malaba, watsutowa zankili amba wandzwana amba yabaki de wanyu huwa takojo. Owadjifanya mbele kasina zankili, wasalia. Amba lazima nimtrie kojo harimwa mpira, mwende mwatsomole shitswari, mwambe mbaye magedze, waswanga djari mfanya ntrini. Wanyi kamna nkili, mkubali mba hari Simba ni sumu hilisa nyanyu na huwaula na ufanya kadha ma msikubali, yedi yabaki. Yedi yabaki, yapasa maila Ngazidja, ivingwa Ndzuwani, yani mtulwa mahojo harimwa bouteille. Zatulwa wantru Ndzuwani, na mvulisha uzuri. Mana Mndzuwani waye upe wahe urenda mwanyehe Mndzuwani nayi. Be waye kakentsi akiyatonga, ayitwalia, ayangalia, ajue na namna yaenda hadisi ile. Tsirongoa yabaki pvanu nde uvingwa midila ya kojo. Ngazidja, itulwa ivingwa Ndzuwani. Yani, yatsomola ma hommes politiques wanga wa Ndzuwani, watulwa wanosewa, amba namnwe, namnwe, namnwe biye madji mlewe. Mjue mwa ule safu wananyanyu. Mana pvwa magedze, be tsi de piya yao. Ça fait tsipvendze narongowe. Mwenye Baraka. Mwana scénario waho piya mfanyao. Yani zuzu venuha. Zuzu venuha mba wawe bwe. Mana ile tsi de heli yapasa mba ifanyulwa. Zile tsi nzuzu rumbe kafanya qualité zile. Be pvo ramwambia wantru, wo karamini amba wawe tsi mwanadamu. Tsi bure pvolo namna iyo risohambia, takushinda waenda. Ndo garde corps wa hutune tsile umuula mvele ya kiyama. Mwenye Baraka lazima nwambila sikweli, garde corps wa hutule umuula mvele ya kiyama. Apvo risohambia. Mana histoire ile wa uijua, même si utuba mfuma be uijua. Mwenye Baraka. Wapareke hezewa. Basi ile pia mwa ma complices wana Azali mwaili, Mwenye Baraka. Usambila sikweli. So tulia ngoya jeshi leo pare ujue. Na kao jeshi wa mi jeshi. Basi Mwenye Baraka risohambia amba zo ufanyao, zo na zede Ngazidja, be tsi la, be rongoa de wakotsa wahudunge mbali Mwenye Baraka. Kamlishi ulaba mwalisha ugedze, mabauha ma politiciens wa Ngazidja wao. Na mlishe wale tsi wao zile mbitsi. Ma politiciens wa Ngazidja zile mbitsi kawaiva. Kamsamini Mngazidja. Indjo ningia harimwa Yusuf Mohamed Bwana. Amba risujua pia na mafitsi mafitso pia wandru wakangulidza wantru hule pia Vifarantsa nazo. Na mlishe be risi mjuani. Wanyi kamwavinge khairi Ndzuwani. Be risi mwambia namba suku moja. Mtsotamani, ili yakampara harimwa Ndzuwani, basi mtsona itso mpara nu. Risi mwambiani. Ili yakampara harimwa Ndzuwani, mtsona itso mpara nu, risi mwambiani. Ça fait mwambila mba, yani, mtsoitsimbia kufurta, be kaisina suku mba itsupara wana wahime. Yani, toujours kula mwahima Ndzuwani, Ndzuwani musizidi huikandamizane. Basi risi mwambia namba pvwa suku ka Mungu apvendze mtsona trongo tsiyo kamwapare ona. Bila wasi karisina mzinga karisi habili. Be suku Mwezi Mungu atsoridjaaliya maomo yatru wasi wa Ndzuwani, mashababi wa Ndzuwani. Mana tsi de wantru wahu wao, mashababi wa Ndzuwani, suku Mungu atsoridjaaliyao. Amba maomo yatru, ya yekeya, yaono izimbi, zikamba de mwarifanyazo, basi suku yo musiri lava, huka hayati ya dunia. Wangazidja, basi mtsolava risi mwambiani. Mana ritsorohotsa ningo za mwili za irahi zinwa. Ndzuwani. Zo tsi yaki zo muzifanyao. Ndzuwani, Ndzuwani ile tsi mraba wanyu. Basi mwono tsi zelo. Dalili na mwangale Fahami. Na mwangale Fahami ela mtrahi Sambi. Mwone na zako zilagua. Ya malamba yako yalagua. Mwenye Baraka tsawe za tsena zaho tsena. Amba wantru wa disco dance. Yusuf Tiji Mbani Bwana, Yusuf Bwana, Mohamed Bwana. Ta dalili moja kare wana mba, yorisi mwamba mba ile pia ile muhogo wa nadzi de mpihao. Be wasi karilima tabana muhogo wa nadzi na dzia la tsanganisa wa moja, risi mwambiani. Mana weto wo utso vwa adabu, nami tsisi kabili wa Ngazidja pia de wanyi ma hommes politiques wa Ngazidja. Deri mkabili ono nimwambiani. Amba malambe zanyu zo pia mwenda mwekesa harimwa mabundjilio Farantsa nazo. Musatinde mwitsahao. Musivumbwe tsena Ndzuwani na mwite harimwa izihanyo zanyu. Na mutwe Ndzuwani harimwa izihanyo za ula zanyu. Wao Maître Larifu, tswambia zuzi mwana mtsa ule amba rako vitswa mahakama ule mba kapara mwa Yemenia. Usijua pete histoire ile kaenda, mana ntini basi kwa hima rongoa zikweli. Be ndo dungu malambe ya ula. Risijua pia matsi namna enda, amba Yemenia ile kabla ya upuhadi ya rongola amba isipo ikula na ma journal, makati ya po isi Kimoro. Mantri nze pia kwa daina vya po bahari nke isi Kimoro. Na kaka yaremwa. Ça fait mpano rasma kidze wa Ndzuwani karisina nkili. Wawe, Shema, nsohambia. Makati Sambi, akotsa ndraulawa. Shema, wawe, karisha suku haho, dagoni haho, fukana garde corps Shimwali, Ikoni. Uka harumwa téléphone, 1 heure du matin. 1 heure, 2 heures comme ça. Shema wawe, pvapvo nsuwambia. Shema. Ubangana ya shiroma ndzukundru, uka salon. Uka harumwa téléphone na wasi rira harumwa téléphone. Rangu rala Moroni Beit Salam. Pvapvo nsuwambia. Makatara zo bari singe Beit Salam, Beit Salam gwa nyingi. 2 heures du matin, shema nsuwambia. Riri wa karapara, mtru rampara harumwa téléphone, moja tuna idhina damu wado kana intérim. Pvapvo nsuwambia. Rahe moja mbari sijwangalia haho, ripara mba vutulwa Moro, pvale na migration, pvwendze pvale. Pvapvo nsuwambia ezi kweli. Na Hamza sijua pia mission iyo. Pvapvo nsuwambia. Yaani musike ma mkimbala, yaani mkimbala si, yaani wasi karisijua trongo. Idhina damu wawe, ukana intérim. Suku pvakati lo Moro hujo shuka hulwe wakoketsi. Pvwendze pvale na mwindu ule pvudzo nyama titali tarongo. Afasi na migration. Moro watula pvapvo na camion hydrocarbures ya zia. Ambari ke avinga zila clé za hubulia i, tiji, itiye ya maji. Ha? Iye de isuku rala ambara ko mzungu wa shema. Pvakutsafaishe dégâts nyingi kudeta risizi pvenu wa leo. Nsimwambiani. Nasambia kamwendze, akuja tsi siku ya pvili tsi siku ya raru. Nsimwambiani. Ipvo voyage ya dunga deli yemeni ya ndapuha. Musikama mkini ndrongo mkini wasirisiza, wasirisona ndziro zorongwane. Bekane tsara la gwa nyingi. Nsimwambiani. Isa nsambe do walo pvamba wa, nsambe do tolo pvamba wa urenga pia mbasi mkini magedze karisina nkili. Be pvwa faramba zo kasitolwa. Pvwa faramba zo kasitolwa. Idi, olo kana intérim. Wakutsamfanye sambi piège, nsuwambia. Na pia wangazidja mka tayari. Na zitrongo zo pia nsimwambiani. Shema makatara jao mlangoni wa harumwa téléphone, swira rangu ndzene kwa renga téléphone. Wantahira pia kawasita mtru moja marenge téléphone, mtarenga téléphone moja tu. Djamfar, wa Shimitsamihuli, tija kajeje wa Sambi. Wakana duka wemwe ya Yemenia. Wangadja pia simdjuwa ile ndrongo. Waye mpeko stoka zana miwani. Na lunettes. Wo tule karenga téléphone a répondre ukuhari. Nsimwambia, naka kweli mamdjuse Djamfar. Naka mrongoa kweli, atso zorongoa. Basi nsimwambiani. Mwana scénario pia nsi, wo nsimdjuwa A jusqu'à Z nsimwambiani. Basi nsimwambiani leo simtsobodzi ya shama homme politique wa Ngazidja. Mbanyo manduye Ndzuwani. Be pvwa suku tsiyo kamngu apvendze. Hari fia kadi avi mwaluli atoma chachar zaidi. Siku ya pvili Mwezi Mungu amwira iriha. Kamlishi be kamsina nguvu. Otsi de Azali alava, makata kola viswa Yamin. Arongwa mani slava, ambila arongwa na mwendza tima na imani arongwa ati, mwendza tima na rehema, arongwa de mwendza rehema, be karongwa mwendza tima. Mana waika sta mwendza tima Azali. Na mvulishe discours ya, na mvulishe fete ya itini, samahani. Yamini ya Azali akoilava. Azali arongwa, ambila mba arongwa ni slava, arongwa ni slava. Hali dzina la Mwezi Mungu, hali dzina la Mwezi Mungu. Mwendza tima na rehema. Arongwa mba mwendza rehema, be karongwa mwendza tima. Parce que Azali, we katsa mtru wa tima, we katsa tima, hahe. Pvapvo katsa Mwezi Mungu avumbula mba ina tima, mana katsa tima, yani katsa kana imani na mtru leo. Be atsa tu de zirehema pare marke mana rehema, rehema yo mali. Na mzunde fete video mtsepara. Basi risimwambiani, wanyu ma homme politique wa Ngazidja, wanyu ma anduye Ndzuwani. Risimwambiani mba suku miongoni mwa suku mtsoona. Risimtsobodzi ya nshari mwambieni zo. Fakri Mradabi ufanya ngapvo wawe. Au tsanwambie zo. Nsidjuwa para zao secret nyingi swambia Fakri Mradabi. Tsupara siku ame barsha kwenda Farantsa. Pvali ya zivoti za koja pvali. Sikesi wa mnaona mwananyaho tijile ule mbani. Ntiti wa holi. Rats militaire na wotsu angalia matso ntsu ba warshukumo ntiti wambia mba mtsi mvendze Azali. Unangalia matso ya shina mna tsende zangu. Basi swambia Fakri Mradabi. Zimasakri mwazivitsa Ndzuwani, avi muzivitsao. Ungia Ndzuwani na Belu ajali za idjiri Ndzuwani mtawa. Belu azia. Zo pia si djuwa Fakri Mradabi nswambia. Be pvo riveleha ripvosha marahaba de ma homme politique wa Ndzuwani, wakamba de wahusudu wa Ndzuwani, wakamba de wakotsa wasaidie Ndzuwani, wawaula wafuma, wavila limenguni. Risimwambiani. Na mtahadhari ha uzuri. Beli ya kalo muhutswa. Zo mwafanya zo Ndzuwani, ni kama zi wafanya Ndzuwani. Suku miongoni mwa suku. Ishababi ya Ndzuwani mtsoona mba Mwezi Mungu aitsanganisa maomo yaye. Basi mtsoona. Nami nsirege ha mara ngina nambe wananya mi rontsi na mtsamdu. Amba wa Mtsamdu wanyu nde kibla Ndzuwani. Msuhoye, hwafikana. Imirontsi na mtsanganiye mlishe mamani rike pvanu pvamoja. Be msiku mtsona ma Mtsamdu itsanganiye ihimi. Imirontsi ya accompagner munu pvapvo. Basi c'est fini. Awo siku yo Mngazidja فلا صدق ولا صلى. Kabla baba, kabla mama siku yo risimwambiani. Kakila Mndzuwani alo Ngazidja asuroho tsewa. Bila kasitula shingo. Kakila Mngazidja alo Ndzuwani asuroho tsewa. Bila kasitula shingo. Amba mwanajeshi risimwambiani. Zo musifanyao mandui. Kamna ta imani. Zifuba za mpaha. Na mlishe betsi yake zo mfanyao Ndzuwani. Mtsokiri zo mfanyao zo wananyasi Ndzuwani wantru mama. Yani zafanywa Ngazidja. Mtsokiri zafanywa Ngazidja. Wanyu. Basi risimwambiani. Na Wandzuwani wakamba ndo walo Ndzuwani. Rikabidi mba Mtsamdu nde capitale, be sijua mba Mtsamdu yo. Ivingi nyengi, mana zuzi na jana Mtsamdu ikawe ke, mana wa Mtsamdu wo wakapia. Be leo sijua mba Mtsamdu, ye imela ja pvasa pvani, Mbamba walola Mtsamdu, Mdomoni walola Mtsamdu, Msima walola Mtsamdu, yani imela je. Pvapvo wanyu mlo Mtsamdu, wanyu nde wa Mtsamdu kamwe risimwambiani. Mujue wanyu mlo Mtsamdu, wanyu nde wa Mtsamdu, mana Mtsamdu, leo wa Farantsa, wahule, wahule, yani kensur de alaka. Pvapvo ne kamkia kabili Mtsamdu, wanyu kamwe mweshi Mtsamdu, wanyu nde yapasa mba mwirenge mateka. Siku iyo, biidhnillah. Nahambia zi média, wasikari singia nyengi. Be mwananya Shamsidine Mafu risona nuru wafanya jitihadi. Pvapvo risuhutsa wafanya jitihadi, uzidi ufanya jitihadi. Amba djeli haya sakuza kwa uvulisha zo urongoao, batsoka mara para solution ya Ndzuwani. Be Shamsidine Mafu wasikari singia harumwa politiki nyengi riswambia. Wawe nde mtru kamba wosubutu kabili wa Ngazidja, watombo dziasha, mlihidzana, mpanyisana, wambie zikweli pvanu zilio. Apvo tsisingia harumwa mipvanyengi Shamsidine Mafu. Jadi yangu tu na kongi harumwa pando wangu tu nu remercier. Tsisingia harumwa trongo zangina nyengi. Be nde ukamba wamu, hona pvwasuku wawe, dharuba zao zeheya, wawe wona mba zo zikao pvali zifanyisha tsi ndjema, wawe wavutsia bila kuwari. Amba djeli wasalia yahaya na wao pia, wakano rudo namna iyo. Basi sifikiri. Tsitsanangia mana pvandru critiquer, pvandru zo pia bwa msingia mono. Be sirenga nde zo ndzo na matsoni. Au djeli kaisi. Au wafanana wao pia, wakano rudo namna iyo, sikira mamkini pvatsukandzia. Bila singira futswa nyengi. Basi wao simwambiani. Amba zo muzifanya Ndzuwani. Zizo na mumfanya zinde kuswayi, na ifamu ya kuswayi. Au te ifamu ya muswamihi. Mana pvanu neka kuswayi fanya ndrongo, ona kasa kuza fanya ndrongo. Yani pvapvo ile kaifanya mana te ifamu ya sakuzi pia tside yi, yani tside yi, ipara undjema. Be nyenginao pia na Mtsamdu wo pia, wenginao pia, o pora na makufuru. Be o mwana nde mwi, mwana nde wa peu. Au wana nde wa peu, wafanya usitrongozo. Basi risimwambiani. Wasi wa Ndzuwani narike nkonyo moja. Narike itifaki moja. Ranyise dzamba Ndzuwani naja uyo, wasikara tsindza ta mtrume umoja, bila karaula ta swahaba umoja. Wasi ritsoshinda leo neka ridhia mamuya turike pvanu pvamoja. Safi nsira wananya mirontsi. Kamili. Na mzungu wananya Mtsamdu riparana. Na wa Mtsamdu kamili na mzungu wa mirontsi riparana. Randise moja moja. Nde jeunesse hasatan, hasatan. Be tsirongoa nde watru wabudi. Nde jeunesse hasatan. Na rizunguhana rike shitru shimoja. Bila nsimregel marangi na musi palo dhukuru mtalo Maore au Farantsa. Amba ari na mdje mdje rike pvamoja, wanyu mlo. Nguvu zanyu Mwezi Mungu ndalo nazo. Atso vutsa we, intsoma yahe amba mwahivutsa mtsona mba nyangu be katena mgia mtru ule Mwezi Mungu asitia pwa nyengi mwana pvale mule mtru ule. Basi risimwamba mana mkina twama. Mana watsamle medzeni wasimwamba mba ari ono Ndzuwani bwala madji pia wamutsa udisa ya Azali. Kweli zo Azali asisifanya. Nirikubali. Amba zo Azali asisifanya makasidi. Be maomwe ka pvamoja, pela ka konyo moja. Lo undza kwa paruki ya mtru. Waye aka mhodari harumwa dago la wantru. Wapvo nsuhambia. Mana ta mtrume na mtrumshe na mtrumshe nde mwenye dago. Même si ukiamba mtrumshe ana 5 na wao una 20. Be mtrumshe ujo kili mbeta kushita pvanu tiero ya nsuhambia. Safi musipani pasha mlabani mana naka watsale medze wantru. Wo kala na malambe mbari Azali madza. Kweli, Azali sere sere pia ta waela, we mola gwana mtru. Na mlishe le mamilitaire wao. Mwahadisi, wodo wa mewanyu, wodo wananyanyu, na mwahadisi na mamilitaire wao. Naka walala mwatrie mashikioni. Au mwati tamauli mkioni mkini wa, watsu excité ha mkini. Beti ya kizo wafanyao, mamilitaire wa Ndzuwani tsena. Na mwati mauli mkioni mkini watsu excité labda. Bo wasa wa excité wasalia, owasinzia, owa kamba de wasinziha. Ibaadhi kamba de wasinziha, mkini watsa wa excité wa, basi na mwa excité. Wajue mba zimpara no tsi haki. Mana tsi nikamba militaire Mndzuwani usikubali, ula ulo usikibunduki, omoja la gonu shikesi na mwananyaho, usitema utunge la hambie bila kusiya ke, o mufu, awo utini, hakina Mwezi Mungu. Kavula wele wararu wala fidia. Amba udjamaa wo de ufa wo de wangamidziwao, be musikubali tu na ukedze. Mwamola pvao mdje mketsi harimwa marenge ma msangali ya bula, wa mketsi na nyavu mwa itsi maro militaire. Wa militaire no usipanandza. Wa militaire no usimia. Wa militaire no usera we onsi djanai. Na shefu Azali. Wa militaire ya shiha viyo. Wa militaire Mndzuwani. We adziamba atrende badjili ne zingwe zile andra, ono, andra vino nyeka zile amba are avingi bunduki, awashuka harumwa gari ga, andra sikimia wa mbubua, au ngia garini, ama asona mba ile masifu kamwe kamlishu gedze. Kamlishu ula babelo bebe de mfanyao, mwalisha ujinga boro ujinga de mfanyao, na nsumia na mpartage zi video zini zifanyao. Kamlishi bo laba militaire Mndzuwani alisha ugedze, bo angadja tsawa madza wari firita ya baku dorengana sinzani wari shone. Kamlishu laba militaire Mndzuwani mwakana ankili. Be msikia ma homme politique wangadja tabia wazifanyao. Zo wafanya Ndzuwani bila kawazi wafanya Ndzuwani. Sambi pvala kavale pvwa deux coups d'État za kotsa zimpare. Simwambiani. Deux coups d'État za kotsa zimpare. Kabla ya ile ya mviu. Simwambiani. Beri buri azi. Karisi rongoa trongo. Karisi lagua nyengi. Zaferi simwambiani. Leo, risuja harimwa trongo zadunga ndzia. Nde zo kamrambia Wandzuwani amba rikabili ma homme politique wa Ngazidja wajue upe wao wa uvinga ne Ndzuwani. Mwajue mba wantru wana vumba bavu. Fahami, Mwinyi Baraka, Yusuf Tizi, Mban Said Mohamed Bwana, Shema, Idina Dom. Nana ule mbani ni Mamadou. Ari ufunga Mamadou, waparike mba funga qualité yo. Mana tiri sambi kasila mwendze urde wawe. Be usila siku ya vile ndo uzingi uregia we ndo ufanya bêtise zaho mwendze ubuzu uregia ha. Mana tiri sambi kesi kili namna yo. Sambi ule Mndzuwani. Awo Mndzuwani yo ndimu. Lazima nisiritsiwa. Be zini pia nsipvosha marahaba wana wa Sambi tsena, mana kavaza utsale. Uri simela je mogu ne batata urudisha lo sha Shingazidja. Wanyu mketsi vavo tsena wana wa Sambi, lazima rimkabili rimwambieni. Amba zini pia risikodza na babanyu zimparao. Djafika na yokiamba wanyu kamtsifani na wasi. Be wanyu ne mantru mwaketsi warangu hale. Kamwashinda mwahima mwafanya ndzia, mwatoa mali, babanyu katsuka hale vana kombola. Au mrume de Shindzuwani sha muhono mdziro. Amba Mndzuwani kali na mnyawe. Mana ntsi ndrangu hale vani simtsugodzi ya sha wanyu tsena na djau. Mana ntsi ndrangu hale kamwatoa mali yo. Yetsi majeshi ya mwendze de Ndzuwani vale, kamwe tundzwa Ndzuwani vale, kamwe tuma de Ndzuwani vale. Mana ntsi ngamwashinda mwafinance mali yo. Ata wantru wangina de walitowe mwendze de ili ya tsongo za tadela menda range mali aila. Bapala nda ulawa, ya rate. Avo risimwambiani. Mana ntsi ni hadisi yeka fanyisha. Hakini ya Mwezi Mungu. Be mketsi qualité zini mamfungu mihono ne mali muna. Basi simwambiani mba lazima ni mbwe ya matso mwangalie mvulishe wantru. Be leo karitsika mba risindele babanyu na yemwe bala hanyo ya matso mwe iburi ya zi simwambiani. Ça fait que pasa mbwe mihono. Neka malizo kamsina zamba mbala konte wantru ila kadabe mtsu ya mwatsi na wantru malizo sotola. Ndzuwani na mhime, remana zinyonga kakule ndzia pasa mantru djo kombo Ndzuwani. Mlishe bo mhono mdziro wanyu simwambiani. Na yetsu kama simtsu za sherebe simwambiani zikweli. Ama mfanya retard. Mfanya retard mangavu. Wasalia wadjamba hari. Neka qualité ba Sambi atsola, Sambi atsola hadi havi. Ndzuwani ya panique nga just panique. Mana bo ili ya mzinga Ndzuwani usilia Ngazidja. Neka Sambi asilawa, na Azali asilawa. Mana vantru wa Sambi, vantru wa Azali. Ta Ngazidja risimwambiani. Avo wailira kwa dziha. Be karisara mdzia Sambi. Pvapvo ritsimwambiana amba ka kila ndzia pasa mba Mndzuwani, rangu leo wanyu wana wa Sambi. Namdjuwe ni mtsu hadisi. Namdjuwe mba ine mna na djau dhwamana. Be, riswalishe tu dua weki wao. Narike konyo moja swa Ndzuwani. Mana, nakana konyo moja tasawari ike mba, yani tazao zo si continuer, shiner fanye ndzia. Ridjikomboyo, wa Ndzuwani. Ndzuwani, karisima mba pvale Sambi au tsi Sambi, yani nakovumbwa tu hadisi. Be wasi risima hadjila Ndzuwani mba Ndzuwani si irengwa otage. C'est tout, wadi wassalam. Sima Ndzuwani mba Ndzuwani irengwa otage. Be karisima mba pvale, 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 pvale. Non, be nakorongoa tu ndzia nadjo amba zo hodza. Mata za Bakar nadjo zo hodza. Leo na karikomboa Ndzuwani tsuyari mdeli nadjo Bakar. O watru nadjo be. Bakari watru Mohamed Bakar. Rimna, adje nadjo ntsiju. Rijue rite suluhu, suluhu, rienshi. Mana ule mwana mtukufu nadjo. Ule mwana mwema, kawasi mtu kafanya nadjo. Upeu duniani pvani. Msinelewa. Donc, pvapvo leo, narike shitru shimoja. Ziparti manyenye zilo pvazikao zaishindana na umanana trongo zo pia nazife. Rike shitru shimoja. Hapvanu nde ndjo ziyao. Nahumwambiani, Wandzuwani wa baraka, watukufu. Amba leo, mkiamba tsamzikabili ma hommes politiques wa Ngazidja. Tswatesha matsoni, na uravi na uwidzi na unafiki ufanyao. Amba pvale, welewa, o wastaha kada kada, mwenye baraka tsule zuzi anamsika zali mindru. Aringesha sha mwana sha mundru sha ashuhombo. Mana ulitiza fishe lotso vwa adabu. Yana tsamba aruvungulwa swa Ndzuwani. Basi ile ka kila Mndzuwani kaelewa. Kaisina mana. Musipare Mngazidja rasi amba rasi mkritike mwenye baraka. Ula tsana djau nkei na djau anda hombe na djau. Musipare mtu amlabani. Musipare mtu amlabani be mbe kaili mbe. Mbe ka parola mbe. Risilabiwa. Ad campagnard. Oyo mkia tsena. Atulwa zi milliard poshoni sa. Aburiazi, campagnard, campagnard. Atulwa zi milliard poshoni, aburiazi. Il faut muhime Wandzuwani, wananyangu. Même si mbaki wa ilika, woka shini mshindani, ila kapvasi mwananya jeshi. Makati mtsohima, wale woka sima, kawasihima. Be makati mtsohima maraiya, kapvasi mwananya jeshi atsona mba vwa bunduki mfumana mba mkadja mfumeni. Ata renge bunduki ladja mfumeni lera mtsohima. Be leo pvo kamwahima. Yani wa pvamoja, mana yo militaire. Wo mwanajeshi, wayangalia na ili zendrao. Leo wasifanya mbi, be makati tsomezo mamaruha. Wasika pvamoja na wanyo, mana katso mfanisa na Mngazidja hata siku moja, risimwambiani. Urleheli ka mana ika Ngazidja mba Mndzuwani na lawe, lijeshi lo saidia wa Ngazidja. Habuba Wandzuwani. Pvapvo leo risirongoa kwezi. Hasi trongo zo pia. Amba wananya Wandzuwani. Na mpartage zi video zini tafadhali. Muzo ile tsi Comores News, tsi ya Al-Watan, tsi ya Momo. Mana Wangazidja wo ria. Video zangu zini zifanyao. Mana msina bunduki bila tsapara bil masifu ma usifanya kada kada. Be wao, jwa fete namna lagu wao. Tsapa Wangazidja wo ria. Zuzi na wana, de na mezvasa yatulwa. Wayi partage. Na pvale mana wayi partage, de pvo kamba zikabili de Wandzuwani, maofisi Wandzuwani. De mana ta wayi partage. Be watru wao pia. Tsi Mwongozi FM, tsi mbani mbani wao pia. Welewa kapvasi mtsahazi na wao, woka subutu tano nkupia telefoni. Watru wao pia. Sa fait nsimwambiani. Ata ule mbareti yakaveleha ambulance uzini. Welewa, mtantambua madzi ule. Welewa, amba vele ambulance uzini, siya pia malambezo pia. Mbanda kota markeza vele Ndzuwani, Mngazidja kuvele markeza Ndzuwani. Wasima gezi. Ile politique de vira nyuma, pare, na kavwa trongo ula rungu mba, wami ndza kada kada na pvale ile trongo za sirikali za vira nyuma. Msirila be mafaya magezi pvanu siya pia trongo zile. Ngazidja mbanda kusubuta toria le masi vele Ndzuwani. Rabu zimbani. Wo mbani rabu zi Mngazidja wo. Amba sta markeza vele Ndzuwani. Dejo kamba hari msuna ambulance mbili na machine za tsimbe uzini. Hey, wasimagidze. Au ribudi arisimangaliani. Basi fara pia arisijua arisimambiani. Fara pia arisijua amba ile mvelo amba wao fanya kada, fanya kada Ndzuwani, fanya kada Ndzuwani, para na kamvutu na karta fanya politiki, ula mvute jikada wan kada mranganye Ndzuwani. Basi malambe za Ndzuwani, na kaona mali ya vile de Ngazidja, basi de Ndzuwani. Ortega, wawe Ortega. Untezeshe siku harumwa itelefoni. Tsi na unikupe telefoni. Nambia bo, roha yapvo. Unikupe telefoni. Naka kweli nihira direct na tsi na wawe. Pia zi media za Ngazidja, simtsahani na mnire mlo Farantsa. Mwatsi direct na wami. Wami na wanyu. Bila tsi ya madharau. Muone. Pvapvo simtsahani wanyu media za Ngazidja na vula media Ngazidja inire ine. Nimveze invitation mbe ntsa harumwa direct. Muone. Mana kabusa mwana ntsa mdzwani qualité zini ba urongoa kweli. Ça fait mezi pia zidena ko zilagwao, ni zilagwao. Basi msujena mana taka mbenze muhadisi na wami. Babo simamba ni zikweli. Na msubutu muje, rehadisi harumwa ndzia za média. Wasi karisuwana be. Nsimtsani. Nsimtsani ka kweli. Namje rehadisi. Au mwire ma homme politique wa Ngazidja rehadisi wa mna wao. Mwone trongo tsiyo, kama pare wona. Amba nyoya isi ya mwiri na haimengu. Basi simambiani, wa Ngazidja. Ndzuwani. Neke rudi nkomo ya nyumani. Wanyu ma politiciens wa Ngazidja. Be suku mtsoona utrongo. Suku mtsoonao, tsimwambia namba musipwa hana dzimi imili yanyu, au isiroho tsewa, ifaila sopo. Be zo mwafanya Ndzuwani, mlidzao wa Ndzuwani, matsozi ya damu twapara leo. Ka Mungu apvendze bi idhinillahi lkarim. Risimtumeni Mungu ya handra, Mungu atsanganise wana wa Ndzuwani ya mahomo. Haswatan, wanyu mlio Mtsangantsini, Mtsamudu, na Mirontsi. Na mke shitru shimoja. Be kapvasi wananya kawamana kawashindrana. Kapvasi wananya kawamana kawashindrana mlishe. Be mwone ntsohole tsule, tsile zuzi kavavo, ikaitawa. Wandru pia kapanike Ndzuwani. Kaya kadeshi ya udi sharifu. Basi na mwone dalili za vua. Mlishe vo maomani, be tsi dzuzuri. Mlishe vo amba wale musdailia, na mumlishe de miro adida bagedzeo. Afayo la baya ufanyao. Na un politicien de akubali, alihidziwa, de akubali, ambulance kweli. Yani naza, na kaukia, naza sipake kemba de ilia amba naza zangoni. Be un politicien wa kweli, de akubali. Ambulance kweli, za ile ajua, one haya ajua gaudzi. Maendeleo tsi ndjema. Haizo pia simi yani kwezi mpartage video ha wengi. Mtuliezo wanyanyu, mpartage harumwa zi réseaux sociaux, zi kamba de harumwa zi groupe nazo pia. Kula mtru ashinda afanye ndzia hata apartage za para 50, 70 pia. Na aiva na mnyao mbe tsena mnyao tsena mba partage tsena. Hapvanu leo de ndzia pvanu tsisi kamule. Be nisimama mbaka kila suku pvanu wa mna wanyu, usitrenga na mna wanyu. Au kula suku ya raru ta suku ya raru. Usitrenga na mna wanyu pvanu. Jeunesse ya Ndzuwani, na mke nkonyo moja. Wa Mtsamudu na Mirontsi, haswatan Mtsangantsini. Mana wanyu, baada ya Mtsamudu Mirontsi de wadunga. Na mke nkonyo moja, isa msenge mafikira ya politiki mwayatia moni au ya wantru wa boli na mlatse zo mengoni, mwone mba wanyu jeunesse de mtaambi hao nsimambiani. Mwone mba zimparo ne tsi haki. Jeunesse, mana tinu amina yeba, mana tini mnyao ahima, wasi de mashababi. Risangale sami zatru. Wadzadi watru wa okarisi para rawaona, karisi para rakesi nao rangadza nao ambaje Israeli washuku montsi. Ha? Na Dajjal, wa montsi. Ulwa, leo belu yangia Ndzuwani, sirisi dza belu atsa ali Ndzuwani. Wei, na shinda ali Ndzuwani, na mwanga le belu. Wei, ka shinda ali Ndzuwani. Ai medze. Wo belu. Na mtahadhari, be bwana Tsandzwani wasoma mwendze. Na mtahadhari, be bwana Tsandzwani wasoma mwendze. Na mi simamba na wana Tsandzwani msoma mwendze. Na msome ka kila trongo ya usoma mwendze. Simambiani. Na msome ka kila trongo ya usoma mwendze, wana Tsandzwani msoma mwendze. Ka kila trongo mwa ya usoma mwendze na mwisome. Be Ndzuwani irengwa otage. Lo barreau la ville, wana Tsandzwani, ka kila trongo ya usoma mwendze msove Ndzuwani yanyu, na mwisome. Na hintsi tarehi. So kama msho kama mdzadi Ndzuwani, be neke tarehi. Wantru washe mba nyo msomo. Bila msuhome nao kama ndo wasoma zitrongo zo, wazielewao, wasuhome washuke Ndzuwani. Au washuke Komoro. Au washuke Komoro. Ka kila mwana Mtsandzwani anikiao. Na msome, ka kila trongo ya usoma mdjo msove ntsi yanyu. Mweka Tanganyika ne kiri na djo tsena. Mana vavo rusujua amba vavo mwahuli. Mwahara mwezi kwa izi kwene izi kwe. Waza para banka waza ubishi. Dunia kila mtru atsa asumira na mnyawe, ajure na mnyawe. Akena ustaarabu rana mnyawe. Akena tala rana mnyawe. Apvo risimambe na wandzani watukufu kwezi, amba kapvasi na politicien mngazidja, akamba na khair ne Ndzuwani. Ye pia mandru ye Ndzuwani. Wauli lapitali ya Ndzuwani, wauli pia. Be ivo djikumalini. La nyoma la Yahaya na Yahaya na Sheikh Kuswai na Mustadra, ule tsi mwasibu. Yahaya na Sheikh Kuswai na mbanini, na umuhu wa ljeshi Ndzuwani. Au wahu wa ljeshi Ndzuwani. Wanyu msuwajua. Lulao, Yahaya, Sheikh Kuswai, Anisi, mbalini, Capitaine Daudu, Dumuni, mana wawo ene wa mtru mbole, harumwa lijeshi lilo. Yapasa mba uhimenaje, urengenaje hatuwa zaho. Zaho kamba wawo wa mtru kamba walifanya tsiye na Azali Asu Huria. Akotsa wapvele, ntrini, abi, akotsa wapvele amba la retraite. Mana tunu hara, uhara ya Azali kasu utadisa tswi. Safi wao una dhwamana ikamba usitiki Ndzuwani Colonel Daudu, Domoni. Wao tsi mtru mtiti, wao mtru mtukufu. Renga utukufu hana jao. Msikubali. Watwalile ule afa. Sababu ni ntsi yahe. Vavo jwamba utiki jukuma Colonel Daudu, Domoni. Tsitu, Nsuja, Midiladji, wawenga zo watsembe Ndzuwani na Yahaya Mwezi Mungu ajuwao. Wanyu wasima, na mwadisi na mwananya Mustadrani. Na mwadisi na mwananya Mustadrani be muhono mba aheya vavo, wayo heya vavo aite za shere. Na hutia na mihono harumwa mantsiku na hulavya wantru. Eh, Mustadrani. Eh, Mustadrani. He Mustadrani. Wota tsula gwa nyingi. Hapvande ndziyao, watukufu wa Ndzuwani, na humbushirani feti ndjema, na humbushirani weekend ndjema, na humwambiani amba rina tamana Mungu na mtrume, amba upvwa moja wa Ndzuwani utsoja, bila musifanye mafiti, urudi zile za hijiri Ndzuwani, amba ndo nifanya ugedze na ugedze na ugedze, hufanya maharusi, suku ya ipara, karisivinga bunduki, be watru vinga zibunduki zo, de wananyatru kamwe kamba dwalo na zimihononi, hahuri dailia. Mana wao suku iyo, kawatsujua kamba wao, yana amba wasi pvamoja na wasi. Vavo ha jitihadi na mahaba na huzni na imani, husika mindru wananya militaire kwezi, rimsikini mindru, rimhombo mindru yanyu wa Ndzuwani, mba mzidi ukana imani na Ndzuwani, be Ndzuwani kodzo. Musike mba hazi yanyu ndo hufahari mba mwahetolwa mwende mwaherenganya, mwahuwa bubu wa maba, harumwa ili gari rangu vale, na waensidza mafiancé, na waensidza mba mtsama mwende harumwa ezi théâtre, au harumwa ezi, tini wela mwa ijilona pareni mba wao nde bubu wa fulani, wao nde urisidza, wao nde kadha kadha. Hewe. Hewe. Tsono mwananya rongola dobu sheti shimbani akani tsimbe kufuru. Kufuru Mtsamdu vavo. Waye kosto jao mudu. Ile wadi havi. Aduniani. Asendra, abesu kwa nono ta kolone tahaya. Safi mkasi tsimbe mwananya mbi vavo. Yakamba suku, anda muna vanu, asimoni haya. Basi simwambiani wa Ndzuwani kwezi. Kakila mtru akamba afungwa na militaire. Na atie masurali alfu ya mulala, amwambe mba tsisikubali, wao mme wangu wapatani na wami, mana zo murifanya utsi haki. Kila mtru amba afungwa na militaire Ndzuwani, na arenge kadena, afanye, abange slip la kadena. Lakini aivutse baharini. Awe pule sendrasini, mana kena mana. Kena mana. Yani leo, wanyu nde wananyao. Kawasina maido wantru waume wao. Wanyu nde wananyao. Be wasubutu kweli. Wamlisheni leo mufe. Mwaija mwaipara wangazidja wahimtserani. Na humtezani sheri. Yotsi, wotsi wadabu wa shavi. Na hungia wahimvioleni. Ye madhara ya shihavi ya felo. Ama kweli majeshi yake tia sibaha na ulaba. Ula hazina la gona kesi na mtru mshe baru usiana we, yani usiana we, au usinsa patana na we. Bila kusina imani nazo zivira ntsiju. Wo ugidzi wa shihavi. Basi namtema slipu ya magarando ya sodiwa. Hodar, mwambe mana wamba uhendra nguleo. Yani kamu mjini kawa mjini. Mana tsiya kususpensia osa. Kia pasa mameteri mu ya Ndzuwani mke na kurongo atini mwa, na imani na itsi. Be musike namna iyo. Wami ta siku moja tsoso amizo mwanfanyazo simwambiani. Imali yangu mwanmenye sirikali ya Ndzuwani. Imali yangu mwanranganye sirikali ya Ndzuwani. Na mwana mtsa maskini. Na zo mwanfanyazo sirikali ya Ndzuwani. Tsisina siku amba ntsomswamihi ulimenguni na kiyama. Yo nsimwambiani. Tsisina siku amba ntsomswamihi ulimenguni na kiyama. Haswatan wawe Yasser, za upara sopara zaidi. Tsisina hana de suku ile mwanifanyia, ona Nurdin Midiladji. Narenga wengwa nanda na wodza motsi pvale. Ama sintsa président. Na kentsi umoni mwa aéroport na zi matériaux zangu pia na zi exposer pvala mba, nitsaha président azone. Nimremete wa mwenye projet yangu mhononi, mwanikubalia. Mwanifanya film. Mwanifanya mise en scène. Mwambila mba zile zo zadjiri ka Mngazidja. Tso kamba ene mille qualité zini. Ça fait mengo mwa shitongo kamba tso mpardonner ni wanyu. Sirikali ya ndzondzo mwanifanyazo. Simenye combien de millions yangu wa munu mwenyewe na kufanya hazi ndzwani mba publicité gratuit. Leo wandru pia wasona pia mafoto pia harumwa i zi réseaux sociaux. Ndjipare mba tsibali hata zi matériaux zo ndzwani tsiregia una hamu na huzuni. Na ami na wa mwenyewe nako gasoil yangu, wili wangu, déplacement zangu, magari zile na ajili nende hule, ha? Ça fait msona mba zile khairi. Zile ndjema, nde mwafanya. Be pvo zina malipvo. Zile zina malipvo. Na ajiri mashini ko kaseri lelo yaka aéroport pvale. Ranga pvina komenya, zo pia. Kawashina wansikilia mwana namba, unu mwana mtsa mtiti. Unu mwana mtsa maskini, tsitu, unu mwana watwani, liwa vinzile khairi, ntsina remsike meno mili. Basi ile, wamna koja pvale mba ndjuni buwe mwana entreprise. Ikamba wa wana izimali nyengi, waone haya mba de wantru maskini tsano aja wasifanya trongo pvanu basi nari la wambio rifanye tsina trongo ya dunga ndzia. Basi risimwambiani basi babu mamu ya nyovu ya fatse na ma homme politique wa Ndzuwani. De mana kamwashina mwakana imani. Tayasiri tsano uri mwangu emguna djalika Mngu avindzi, usipare hoya tsena insha Allah Taala. Biidhnillahil Karim. Na midila djizo anifanyiazo. Mara ngapvi nadja biro ne hadisi nawo biro aho. Na isukile wodwa nti yata mama ntso mwana président. Apvo djo ndrume pvase pvo chauffeur wanambia wela. Amba anambia mba pvale président ngwamba kokodza wela garde corps ya wela. Ha? I garde hara amba tsena mwana président kadha wa kadha wa kadha. Matwa kunikubalia. Na wao makati président virao. Wambaliya président mba asone stu na zentsi pvale. Leo namke mwendze mwa aéroport. Be nde ndzia président aivira omoni mwa aéroport. Imwa na liya pia zangu vavo, na vavo. Ule hildra hadis. Kaya para, même pas 4 mètres. Bwana président avira na bwana zitsi. Umbali na udza shitu vanta zala aho pia. Na président asone, au de bwa mdunga mwono bavu mka na mbali liya, mana trongo zile pia uzono vali. Wambila mba zo jibia Ndzuwani lera wazikia. Au zo au dzorohu. Wandzuwani kawajibu wazo udzorohu. De wao ule utimidjira djili no hambiao. Ule upe ule ufanya. Ule uvungufu ule ufanya. Tsi haka tongo ifa vale utimidjira djiso hambia. Sa fait leo nsambia zo Wandzuwani wasijaru ngamba mkimbane zile tambo. Be wawe de andui handa yangu. Wavo nswambia. Zo wanifanyiazo. Havani, be ndzia watukufu kwezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Meso tsena insha Allah ta'ala bi idhni.